nii , ei kurat , läks ära vist . oli otsas , aga läks ära . oi. Tema torkiski siin . Torgib ja torgib . Matroskin . mine too mulle mammad parem kohale . Tema torkiski mulle . näe , opa , ilus löök oli , natukene kobedama löögiga kala . Need on siukene vihti-vihti . Elus söödaks . on ta suur . noh , söögiks tegelikult ta jah , sinna 80 grammi äkki või . uss on peal , kurat . uss on täitsa peal . okei. Värvi kolmikust jah . mina ütlen , oi kus on ussid peal . laseme selle ka veel , et äkki toob mulle õnne , too mulle mammikesed , onju . aga levitas mulle , okei. Äkki selle hea töö eest saan ka mõne suurema õnge otsa . mul väga pikk . ma ei tea , kas elu söödaks Heino tahad või ? igaks juhuks las ta olla jah , elus söödaks . vaatame , äkki tuleb kohe teine järgi . äkki tuleb teine kohe järgi . Elus sööd jälle . siukse priskemale haugile elus sööd isegi . meie väiksed kalu ei püüagi . selle kohta varsti võib öelda , et auk läheb ketti auk läheb ketti jah . ei tea , kus see kala on ja miks ta ei taha . ei tea jah . vaata , nüüd hakkas sadu ka mingi pihta , ei tea , kas selle sademete pärast nüüd pani suu kinni üldse , et isegi väike ei toksi enam .
keegi puudutas mul. Näe, ava. Ajasin kellegi närvi, aga läks lahti, läks ära. Ei, noh, mina ei oska sul öelda. Võtte oli küll kurja kala oma, kurat seda teab, kui ilus ta võis seal olla. Ikka pooledes kilo on. Meie või väiksemaid ei püüagi. Ladeks ta siis läks. Ossa, tõstis kohe ülesse. Tõstis ülesse, ka siukene elus sööd plus miinus, aga meil seal on, ma lasen ta tagasi. Ah? Ikka, foreliga. Ikka. Ah. Kurat, võttis selle kolmiku nii kurku. No. Sinu tehtud kolmik on. Roosa ja kollane. Aba, läks. Nii. Aga kurjalt võttis, jah? Siin oli muidu sügav või? Ah, seal märki üle meetri. Ei ole, jah? Kõi. Pikalt on alt tõmmad reis. Osa kurvad, päris pikalt. Jõhklad on tõmmad ikka. Tõjalt tõmmad reis. Kurv. Ja päästeamet käis siin jääval. Kontrollisid jääpaksust ja... Ja nüüd lähevad ilusti kenasti ära. No, 10 plus senti, mis siin tahta. 10 russ, jah. Kõik näeb purk. Vaad see on. Pussid peal, sa vaata kaua sul. Oi, pläed. Vaind oli sul. Esimese maksu. Hea meel või? Muidugi hea meel. Kõrrealt pole esimese maksu viitunud näpu puruks. No jah, juhtub ikka. Siis on korras. Ilus, kurat. Nii, oa. Mis see võiks olla? Noh, ikka kolmene. Jaa, vähemalt, jah. Aga sul oli kaal on. Paneme kaalu külge. Kodu video väike aegluubis käib, vaata, kuidas ta mul peale. Nii kurgus on. Üldse on midagi näha. Nagu puuri makkasin, siis. Sul näpitsed on, jah. See on, kurat. Mul on. Ära ise vaata. Kolmene. Paku. Kolm. 3,3. Jah. Nojah. Miskit saada siis. Tuleb otsida ja puurida ja... Oh.
tuleb otsida ja puurida. Ega miskit. Vist tuleb hakata lõpetama. Ja. Paneme ridvad asjad kokku ära ja aitab. Tänaseks aitab. Homme ka päev ja kuidas see on ütelus. Ega midagi. Aga öeldakse kodu ära.